Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Cada mañana, pese al frío y las largas distancias, en la comunidad del Peral, doña Polinaria sale a pastar a sus ovejas, una labor que ha realizado durante toda su vida, como muchas mujeres del área rural. Conoce de primera mano el valor productivo de estos animales. De ellos se aprovecha la lana, la carne y hasta sus desechos, utilizados como abono. Su rutina diaria refleja una tradición agrícola que persiste y sostiene a numerosas familias en la comunidad del Peral, municipio de Presto. Sutiyki imataq kashan? Noqa Ari. Apolinaria. Apolinaria. Kanka Itomurukumanta kanki? Aria. Ya. Michiqchu rishanki? Ah, qatillani. Mayman qatishanki? Ya uraman. Ah. Ya. Chaypipunichu michikamunki? Aria. Ruphastan qatinha hatunpam. Ah, ah, ya. Chiristana chaywaman qatini. Ah, imajtin? Ma chiripiqa maka kuti puntapiqa. Ah, chiriwan kuriyachayinku. Unaytaña michikunki ovejasta? Aria. Biar michina, mana kacharina kanku. Ah, wawas hina biar michina. Sapitaykichu kankuchu wawasniyki? Kanku ripunku wawasqa piqa. Ah, waj ladosta. Ah, Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun, Mayk'a kanku wawasniyki? ama chinkachunchu. Tawa kanku. Tawa. Hamtakus intingu. Hamunku. Ya. Kan llank'akunki? Llank'akuyku warkhari. Ah. Ya. Chaywanpuni kawsasun pero, eh? Aria chaywanpuni imapimanta chaywan kawsakunmanchu. Ah, ari. Llaqta mikunaqa amitakullanqa. Qhichwa parlayninchik chuwaña kakuch. Ah, yachankuña ñanta, eh? Ha, chaypi yachankuña riyta. Ah. Qhichwa parlayninchik. Aria ha, wakhan qhapasman qhatisqa. Ya, chaymanta ima horasta kutimunki? Chaymanta kuskaria, kuskaria pasayta qhatikamuni. Ah, ya. Chuwaña kakuchu. Ya, chaypicha meriendawan rishanki? Aria. Ya. Ima horasta Qan kach? riski lawllaman tiyanki? Qanwan rishani, ya, michichimusqayki. Ay, michichimanki chantasa. Ay, munankichu nichu? Ah, munasaqpunti ya, allanta. Ay, yachakuyman kusa kama, ah. Aria. Pero ñuqaykuqa niña ni imatapis atikuchu ruwayta. Aria. Unayqa warmi sumaq kankichis qankuna. Aria. Awayta yachankichis, michiyta. Ñuqayku niña. Manaña Chinkapusha na. Manaña awankichu. Mana, chay chanta chay aychitanta mikhunkichu? Aria. Mikhunki? Willmitanmantari? Willmanmanta p'achata kamaphullu suwakuyku. Chaykuna chiri hallp'anpiqa. Ari. Chantaqa ma kamaphulluwanqa tisaraytaqa chiri pasarpachimun. Ari, ari, hinanpuni. Ari. Ari. Phuyu phuyulla eh. Ari ah. Kisu. Ah. Chay pastuwan kisu kanqachá. Uj trechullapichu michinki? Ah, ya. Puntapi. Ya. Chay Parastama chay lawmanpuni qhatini. Ah. Chay law q'uñilla. Ya. Q'umirsichus kancha chaynejpi. Ha. Q'umir pastus kancha. Ari, kay kan chay wasas apamisa. Ah. Ha. Wakin jaqay ladoman rishanku. Ah, chay chay cañera lawpi qhatinku. Ah. Chay lawpuni wakinpata pastusninku. Ah, ah, dueñoyuq pasto. Ah.